Tikulandireni, this is our continued coverage ya UDF 2024 National Conference. Tango maliza kuona a brilliant discussion imene anzanga andevuzamwa anali nayo ndi aje mchwaliro ndi amenya Wiscott itu yonsetu. Mwaona aje malana kulilongwewa. Ndingo ichotsa kuma fuka nde mwamba kulimbana nayo jama mawa. Ndikaichotsa pa break. Ipume Wiscott. Kafe sio mama sewe. Popular Wiscott. Ndio kufika mama onda ama imamenya Wiscott ali Blanta indidziwe. Ajemwe yato yadidziwa ni mavuto fuka nde mphepo yandikwapo. Ezona. Ya mphepo yandime. So tayambira mama wa uja kufikira pano pamene macheza ndi president UDF. What are you getting from this convention? Inundine tapita ma convention ambiri. What are you getting from this convention? Mwina ndiyambe ndikunena kuti pa ma conventions angapo amene ndaona momwe amayankhula accept speech ya Tupere Mbuzi ndi khulupirira kuti anachita articulate bwino ma issues awo amene asanjira kuti ife tifuna tita unika apa nkhani kandi za umoyo, nkhani za maphunziro, nkhani za katangale umene atizipa mtima pawo achinyamata chani, so akuoneka kuti anayikunga bwino speech yawo yoti kukunga speech ndi kuchitika zinthu pa ground zimene zizi nthawi zambiri anthu andali amatha kuyankhula si vuto lawo. Chinthu chimodzi chimene sunga achite 40 anthu andali ndi kulankhula adabadwa ndi mphatso yapadera yoziwa kuyankhula mfundo. Whether that would translate into happening zimenezo ndi zimeneno akheni ntchito yoafuna kuti amalawa akhulupirire potengera kuti tamva zinthu zambiri zina zimene mpaka lero tinakaziyembekeza. So I'll give it to him. He had a very good acceptance speech. Yeah. Anachita so pa teleprompter. Yes, anachita pa teleprompter. Zosamba. Zosamba. Yachichewa I think amatenga pa paper. Machingereza mayangana pa teleprompter. Zosamba ndi makhala ku America. Like a glass kena kake. Ifeti maziwa kuti izikwerengedwa. Zona. Zamphamvu. Yes. Chemwali Maulidi. Ndivomerezana naye Wanda. Inalidi speech ya bwino. Chifukwa awunikira kuti ine ku agriculture za ulimi anayamba kandi kunikira mavuto kuti pano tili pa mavuto omwe tili nawo chifukwa choti mwina tikulephera kukonza through njira izi ndi mafotokozo kuti ine ndikufuna kuti boma langa lizaonikire za ulimi, ndikufuna ndizaonikire za migodi, tizachita ma investments oterowa, ndikufuna so kuti ndizathetse katangale. Ndi speech yawo ndithaso kuvomerezana naye Wanda kuti nali yabwino chifukwa choti anakonzekera kuti aziyali bwinobwino zinthu zimenezo kuwafotokozera Malawi pomwe tili ndi komwe angatipititse iwo atakhala president wa dziko lino. Komanso anayankhuliratu mwachindunji chinthu china chomwe ndinaona mu speech yawo, ayankhula mwachindunji kunena kuti ife ku UDF sitikugulitsa chipani, sitikupita ngati kuti tikukalowa kwa ena. Ndipereke chitsanzo kuti mwina akupita ku DPP ndi sakhala nkhwapa mwa munthu, sakhala nkhwapa mwa chipani. Ngati kunena kuti ife tikupita ku DPP mwina ife tikachita bargain for ka position kena kake but not presidency, ndiye akunena kuti ayi ife tiyima tokha, UDF ndiyomwe itapereke torchbearer. Ndi anatsindika pamene popo sizinalinso zoti amaliza speech athu tizikachita so kufunsana kumbali kuti kodi amene wayima kapena chipani chikungochita target alliances. Akunena kuti ati iwowa ku UDF ndikomwe atulutse torchbearer. UDF kakukalowa mu mgwirizano ndi chipani china kuti kumene koko azidziwa kuti chipani cha UDF ndi chomwe chitsogoze mtsogoleri. Kwa podium kapena months down the line padzakhala kusintha. Kwa ine Brian nditha kunena kuti atayankhula zimene zicha nditamva ndekha nazati alimba mtima bwanji UDF momwe lili pano kunena kuti tipita tokha chifukwa ikabwera mfundo yonena kuti ife ndamene tikutsogoza president akhala wathu, ikabwera mfundo imeneyo ndoti muchite ruwa kuti ma alliances ena chifukwa pano patikang'anira zipani ngati ku DPP iwo kumene kokoswa kutithemba kuti ali ndi wawo ndamene yakukayima mpando wa president ngati kukubwera yena kubwera kuzachitana ngati migwirizano mwina awapatsati maudindo tina koma not presidency. Komanso
tikawunikira ngati momwe kulili kwa MCP munthu sungana kuti ndikupita kwa MCP ndikukapanga nawo alliance ndi ife tikakhala president kumeneko iwo alikale mboma tikang'anira zipani zina sindikunena za UTM fika UTM sinapange convention koma tikang'anira zipani zina zipani zinazo zikuzika kale kuti ife tikupita ku migwirizano naona afford amachita kunena kuti tikufuna tipemphe nthumwi zathu kuno ngati zingatilole kuti tikapange mgwirizano ndi chipani chakuti zitipatse mphamvu tsopano iwo momwe lero amafotokozera ndi zinthu zoti zokayikitsa kunena kuti UDF ingawine payokha kutengera momwe nafusaso apa kuti kodi ino mukulimba mtima chifukwa chani kutengera kuti UDF momwe nalili kale si momwe zinthu zilili pano the dynamics have changed. ya chipani chatsikabe ndithu mphamvu ndiye kunena kuti UDF ikawina yokha chaka chamawa zimene zozo ndi Brian nene panopa ndi chinsisti chapoyera chimene chocho sizingatheke ndiye kunena kuti so UDF itha kupita kukapanga migwirizano ndi zipani zina zimene panopa ndikuzidziwaso kuti ziliko nditi mphamvu nkunena kuti ndipereke chitsanzo timwina DPP okay DPP singalole kunena kuti UDF lipaseni president ife ndi tikupatsani vice singalole ino izi zili zilitaso kukambirana kuti mwakuti uje ndikunziwa kale so sizingatheke APM ndi APM angakhala running mate okay sizingatheke iyo ndi impossible okay masama impossible maziwa yeah 2 minus 4 ndi impossible yeah ndiye iwo momwe akuyankhula kuti pano pasakuona kaisa malances akuunikira okha momwe apangire kampeni yawo kuti athe kuwina paokha mwina akupanga zimenezo chifukwa choti akudziwa kuti zipani zina sizikalola kuti atsogoze president ndiye akuti akuunikira zoti ayima paokha koma ukandifunsa Brian kunena kuti iwowa nzotheka ndithu kuyima paokha nkutenga mpando wa president dziko lino ine ndikuona kuti zimene zonzokayikitsa potani nakuti atabwera ndi kampeni yopsa mwese anachiteko mbuyo monse anali ku China atangobwera sabata masuku awiri atatu ndeko ku China ako ndi mutathoza ku challenge apo ndako mwala fuka ndako challenge atapanga kampeni yopsa ndiye mwina tione koma kwa ine Brian ndikuona kuti sizingatheke akulowa okha oti opanda wathandizira komanso sizithekaso iwo kutenga mpando wa president kuti kutenga mpando wa president atapita kukajoinana maforces ndi ena nkunena kuti ife titsogola ifeyo inu kazibwerani mbuyo sindikuziona zikuchitika yeah I think Kathy wapanga summarize bwino kufuna munthu umatha kufuna komano I think chimene timafunika nthawi zonse tikamafuna zinthu pazikhala ka reality check kamene kazikuza 50% plus 1 ndi mtunda wina ukuyenera kuti ndiye kuti ngati amalawi mwachitsanzo atavote kandi mwachitsanzo 8 million kandi ngo 10 million ndikuti ukuyenera kuti uduse more than 5 million votes kuti iweyo ukhale president wa dziko lino zimene zozo kunena mmene palili pa ground panopa kuti pali chipani chimodzi even cholamula kuti cholamula sangapeza nausa akusaka sopati naulamula maonabe kuti it is going to be a suicide mission kuti munthu uziganiza ati ndipita ndekha Malawi wa nanga umadzilimbitsa mtima kuti ndizimene ndikunena pandale kuti pandale munthu umatha kumaziguguda pa mtima fa anzanu a Jesse bwiratu ndiye akhalanzanga kuti makonda kupereka anzanu kodi we brother iwe ukukhala wandale ungabwere kumaliza tinoti ine koma ndikukayikira ndi kundale ole iwe ukudziwa kuti zinthu zonzo zatheka umati ndizotheka ndiye kundale Jesse kabwira mukangana sanzanu nanga kuti ndiwoyankhulira kuchipani kwa MCB kuti mundipere muapase kuti akhale anzanga but the point is mwakana pa TV pa anzanu kuti mapanga bwana kuti zimzani mapanga bwana ndanzanu sasa kuti kani yatafika bwana tafika bwana nkhani ndiyo kuti olo kuti auti kae kanthu nkhama phwita anakwatira njiwa ine phwita amene sinamuone nimangomumva iwishi ndakakumana ndi phwita anakwatira njiwayo kati Nyerere naseza mgulu wa dizilo komano these are
kuti nyenera inaseza golo diesel oho ine kuyamba ku ineso ndumva umene kuti kanthu nanga kamba- diesel wafika bwanji kuchiteko koma kwa anthu amene anakhala kundilande Miyambi miyambi yawo. imene ilipo iko Yochitokoza tindi yawo kundilande. yawo eh tikachoka kundilandeko the issue is pamakhala ma mission ena ake ndi impossible mission however chimene chimachitika na ndale thazambiri sungaoneke kuti iwe ukulowa utakugonjeratu ndi kuti Okay. bargaining power umafuna yako- ukhala ndi confidence Yeah. umafuna ukhala ndi confidence Because iwe tinamvaso ivi na PDP adali mayi anankhumwaso tanalira akanena kuti nawo so is going out apita pa ballot okha akadusa so angapo so inayankhulako mbuyo kuti akadusa awa MCP alankhulapo kuti akadusa I think ndaford okhamina mana Yeah, Ford ndamene because even akupita afodi akuoneka kuti amwera limodzi ndi DPP Ndi- APP I think amani aso kuti apita apita okha so APP ku PP amayi Yes. ngakhale achitakale mgwirizano ndi mafunde koma kuti nonso akupita Oh. ndi mafunde ndoti angobwera ikuperekeza Okay. so IMCP ndesi anapeze partner sadakali pano officially Eh. sadapeze okay koma apeza kaya mwene kayatu kaya Panopa- iwe sindiudziwa panopa kuti munthu upeze partner I think yongogwirizana pakamwayi anthu ambiri saivomeraso oh a gentleman's agreement ndi ma alliance imene ayendera mbuyomo ambiri akuona kuti anthu amakatembenuka yeah nanga sizimakazi tinzoti mangogwirizana pakamwa komanso mmene tinapangira fema electoral alliances athu mdziko munomo sakhala legally binding zimakhala ngati zoti olo mutalembera chipepala komano zitengira mtima wabwino wa inuyo okay amene mutatsogolenu okay kuti anzanu aja musungabe lonjezo lija ambiri akhala izi za 2020s sadasungirane malonjezano ngati sadasungirane malonjezano ngati tizitenga mmene ena manenera yeah kuti iya tinkagwirizana izi komano magolo tidamba kusintha mpira tidamba kuchinya kuti munthu achinye golo peza golo ayikambali apo so malamulo a mpira sitipanga choncho Golo likhale pomwepo. golo lili apa golo lili apa usati nzako afuna omwetsa iwe usuntha golo so mbuyo mwanthu asunthirana magolo pano pa migwirizano ikhala yokuti anthu auzana zino kuti migwirizano kuti isasinthe tipange bwanji I think that's going to be a biggest challenge about my electoral alliances atachitike kutsogoloko but all in all we should give it to UDF yes yatuluka mwamphamvu I think they came to prove a point kuti Adakalipo. if tikadalipo yes anthu amaona ngati kuti mwina UDF idati singadzadze mwina ivili mukumesa koma yadzadza ena enasopanda kuyimirira mpaka Yeah, zona, so no zona. let's give it to them yeah let's give it to them Yes. they have proven kuti alipo and they cannot be underrated and the president wanyuwani akunena kuti ine ndiye ndipita ndekha ndi chaya ndichaya ndipo ndikagwetsa anakhula tumadzito aitoti ndipo kampeni yomwe nditapange ikhala yopsa ati amalawi nonse simunaionepo kampeni yomwe nditapange mwina mahero kopitatu kapena kapena adzithemba chabwino so UDF convention ikupitilira ndikhupa kuti masanawa akhalano akuponyano voti and akayamba kuwerengera ifenso tibwera pano pa television kuwafotokozera anthu kuti pa mpando wakuti mwina tisanapite what are the highly contested positions timalizire pamene pa masanawa ano kafe koma mpando waukulu omwe nawonapo ndoti unali umene wa president president, umene tikananena kuti ngati pali upikisana pakhale mkokonkiweke koma ndaonako ndithu pa mipando ya ma vice president pena pali awiri okay pena pali atatu koma kwambiri palibe competition yoti bwanji mwambiri mundi moti muli awiri wopikisana momwe ndaona moto ochuluka ndi atatu okay ndithu yes momwemo mawu ano omaliza at this hour mawu anga omaliza ndokuti ma convention akuchitika anthu akusankhidwa masankho akuwandikira every passing day I think anthu akukhala kuti ndaona achair a convention iyi alimo muno paja adanyanyala atu adanyanyala asamanyanyala fuka tu nkhani imene naona soti nde navuta fuka ngakhale speech ya Bagili Muluzi inangokhazikika pa nkhani ya MCP madzulo ano tiafunse kuti chidachitika nchiyani tiyeze nawo adanyanyala kana anabwerera nkulako kutero ngati adanyanyala abweraso adaona kuti aunyanyali andani ifa munthu sungamanyanyali si zona munthu wamkulu sunyanyala zona ndiye tiafunsa madzulo ano kuti chidachitika nchiyani koma nkhani yake idali yonena kuti I think padali kutsutsana kuti IMCP abwere kapena ayi ndi nkhani yake nali imene nakudulani
ndimafotokoza zomwezo kuti speech ya Bakili Muluzi Yeah. anakhazikika kwambiri pa nkhani ya MCP kunena kuti amaona mpungwepungwe omwe umachitika mchipanimo pa nkhani yokhudza kuyitanidwa kwa MCP ndi amanena kuti iwo akungoona ngati anthu kunjako sadziwa zomwe mwina zili m'malamulo a chipani chifukwa ati chipanichi ndi chomwe chimaonetsetsa kuti pakhale democracy. Yeah, but for many years they never invited MCP even pamene anali mboma. Ndiye simzoti ubale wangu bwera lero chifukwa lero that point has to be raised as well. Chifukwa lero ndi amanena kuti ife timaitana ali wonse timafunika kuti taitane ndipo sitimaona chifukwa chonena kuti awaokha tisaitane tinanena kuti osaitanidwe nditakhala ndekha ndikumvetsera paja mamati makambirano kuti kodi ananena kuti MCP ibwere itanidwe ku convention imene ndi ndani nditamvera momwe anayankhulira ndithu a former president naona kuti chiganizo chimenecho chinachoka kulikuluko chifukwa amatsindika kuti neki yawo itakumana yani mendo linamo kuti for a long time UDF sadakhalepo limodzi ndi MCP. Koma akuti iwo amalimbikitsa ndithu kuti pakhale umodzi mzipani mwati anaona kuti ndikwabwino kuti awaitane producer kuti ati akhalapo ati akhalapo okay yes a producer kunena kuti kukhanga akhalapo okay mwina mwango yiwala mwina madeni mwango yiwala mara akhalapo ndi amanenetsa ndithu kuti anthu musaukire Aisha Mambo musaukire Lilian Batelo kuti ndamene akufuna kusokoneza chipani musandiukire ine akunena kuti ati iwo muchipani cha UDF atamatero amaitana wonse kuti akhale nawo pamodzi ndipo apapa panalibe cholakwika china chilichonse kuitana MCP. Timalize ine nanga mawanga kukhosi yes muli mawa kukhosi munangoyamba kuti ndiyambe ndi munanena okay anena mungaka uchebula ngeti ndimati ndingoona kuti mai Lilian Batelo apanga modabwisa mina pangira kwambiri anthu ambiri akakhala kuti akusiya udindo akubwera wina amakhanga kuti anyanyalizana ena sabwerako koma tinaona mwambo uchita handover power ndaona ngati kuti achita ndale zawo kuti iwo ndi nkhalakale pandale aonesa maturity yawo pandale kuti nonse mpando umodzi mamakhala munthu umodzi kandi malo omwewo wina ukhalapo nde sinadabwe kuti pano asankha kuti iwo ndi akhale chair achipani chichi chifukwa choti asinka aonesa maturity yawo kupasirana bwinobwino mphamvuzi iwo adakalibe kuchipani komweko kupanga so I think titamaona my Lilian Batelo aonetsa chitsanzo chabwino osanyanyala kupasa anthu ena atu ma convention awo amene anathera pano sakuoneka ibi misonkhano anyanyala daluza mipando adakwiya komanso mwina sakupatsana moni sakuoneka misonkhano matipita kusonkhano udabati maina ena ake amene timaziwa kuti wasanga they are still nursing their wounds I hope adakanyambita mabala awo koma timatero you lick your wounds ukakhala kuti unapwetekedwa kuti akumenya anthu ake umakhala kuti you're licking your wounds so probably we must allow akamati ku UDF kuli democracy. This is a classic example. Tifaine naona mina mavinira mai Batelo. Mwafusa. Naona ya. Munali genuine mai. Maona kutandi twa amavina zeni. Pabeno mapita kuchikwati cha ekesi. Kumaka vina ndo kumaona ta uyu akuvinira mitoga anthu mpana kugwira kuti usamuhoza. Zona. Mene simunga mavina nyo kuchikwati cha ekesi. Zona. Koma mai Batelo mutafusa pa kuti ayi ndithu akuvina kuti pasipani tima pa. Nanga suya yala ndire ucheya. Yala ucheya. Ndikuti mtima wabwino. Yes. Ndiye tikhaleti kufotokozerani zimene zikuchitika kuno ku UDF convention throughout the night. It's going to be a long night. Chifani kuti even kuvota sana yambe pano anthu apita kaye ku lunch ndiye zonse ife tili konkuno zonse zimene zichitike kuno ku UDF convention chifukwa Times ndi official broadcaster wa convention imeneyi nkhani yakudya kwa ma reporters yakhala kukambidwa kwambiri kuti amayiko katundu ali kwina manena kuti mwaja kwina simunaje ndikuona kuli ma container uko a chief of staff abweretsa ma container munene watija utija kunoko tija chakudya chabwira ndito ndaona chief of staff asiya kanthu pa table tikuoneka kuti tidya ku UDF kuno ndi kuli kwina kumene simdaje kwina tukulipo sitinaje koma kuno tija kwina simdaje kwina sitinaje tisayambe imene tiyedzeke komanso iyayi munthu yamasamalirirwa chifukwa inu msonkhano wa convention ya DPP
munali China aya ADP adamusamala Ana. kuti abwera jumbo ku akuti Komatu jumbo imeneyi. Jumbo. amalisamadi ana ndimafuna ndikuze kuti ADP adabweretsa jumbo ku ife adatipangira tea usiku ena adapatsa zina koma amayiwa adakana tea adanena kuti ine tea iya ndiye kudabwera jumbo ba ya mabotolo zitsulo munama kapena tonti ayedzekani ndaba kuti thukoloko munthu sakugona folokoloko sakugona osadza kuti jumbo ija ba koma tiyedzeke tiyedzeke so tikhala tili pano usiku onsewu kukupatsirani ma results zochitika zakuno ku UDF convention tiyathokoza chief of staff tikonzera kaphosa apa tidya kukhala su fa kuli kwina amadandaula sadadye kanizita pamene panso ndiye pamapeto kulutsa mawu kwathu kuchokera kuno ku UDF convention tili konkuno and as the results are coming out tidzikupatsirani madzulo ano musatalikire zonsezi wairesi yake ndimene yakanema ya Times nandi andevu zamwayi komanso amayi a Wiscott tikuyamikeni kwambiri ziko tikukuperekani tsopano ku Chichiri mu mzinda wa Blantyre. Did you access today's The Daily Times newspaper? What about yesterday's? Visit www.times.mw/e-edition